Ҫӗнтерӳ паттӑрӗсене сума суса ҫулленех Георгий хӑйӑвӗ акци иртет. Кӑҫал ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗччен Чӑваш Енре 100 000 яхӑн хӑю салатма палӑртнӑ. 2005 ҫулта пуҫарнӑ акцие волонтерсем, студентсем, шкул ачисем хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсем ыркӑмӑллӑх паллине Георгий хӑйӑвне хула ҫыннисене валеҫеҫҫӗ. Ку лӑпкӑ пурнӑҫ парнеленисене тав тумалли хӑйне евӗрлӗ меслет шутланать. Георгий хӑйӑвне Шупашкарта пурӑнакансене республика лапамӗнче, общество транспорчӗн чарӑнӑвӗсенче тата парксенче салатӗҫ. Хурапа хӗрлӗ татӑкӑн пӗлтерӗшне хӑшӗ-пӗри пӗлмест-тӗр. Ҫавӑнпа та ун пӗлтерӗшне ӑнлантарса паракан хут та параҫҫӗ. Георгий хӑйӑвне тумтир е сумка ҫине, автомобиль антенни ҫумне ҫыхса ҫӳреме юрать.